Camarena. Welcome to Guadalajara. Who's that guy? Miguel Felix Gallardo. Today we're going to talk about springs, about pendulums, and about simple harmonic oscillators, one of the key topics in 801. If I have a spring, and this is the relaxed length of the spring, I call that x equals 0, and I extend the spring with a P, then there is a force that drives this spring back to equilibrium. And it is an experimental fact that many springs, we call them ideal springs, for many springs this force is proportional to the displacement x. So if this is x, if you make x 3 times larger, that restoring force is 3 times larger. This is a one-dimensional problem, so to avoid the vector notation, we can simply say that the force, therefore, is minus a certain constant, which we call the spring constant. This is called the spring constant, and the spring constant has units newtons per meter. So the minus sign takes care of the direction. When x is positive, then the force is in the negative direction. When x is negative, the force is positive. It is a restoring force. Whenever this linear relation between F and x holds, that is referred to as Hooke's law. How can we measure the spring constant? That's actually not too difficult. I can use gravity. Here is the spring in its relaxed situation. I hang on the spring a mass m, and I make use of the fact that gravity now exerts a force on the spring, and when you have the new equilibrium, this new equilibrium position, then the spring force, of course, must be exactly the same as mg. No acceleration when the thing is at rest. And so I could now make a plot whereby I could have here x, and I could have here this force F, which I know because I know the masses. I can change the masses. I can go through a whole lot of them, and you will see data points which scatter around a straight line. And the spring constant follows then, if you call this delta F, you call this delta X, then the spring constant K is delta F divided by delta X. So you can even measure it. You don't have to start necessarily at this point where the spring is relaxed. You could already start when the spring is already under tension. That is not a problem. You'll be surprised how many springs really behave very nicely according to Hooke's law. I have one here. It's not a very expensive spring. You see it here. And there is here a holder onto it, so it's already a little bit under stress. That doesn't make any difference. These marks here are 13 centimeters apart. And every time that I put 1 kilogram on, you will see that it goes down by roughly 13 centimeters. It goes down to this mark. I put another kilogram on. It goes down to this mark. I put another kilogram on, and it goes back to this mark, all the way down. And if I take them all off, so what I've done is I effectively went along this curve, and if I take them off, if it is an ideal spring, then it goes back to its original length. And if it does, that's a requirement, of course, for an ideal spring if it behaves according to Hooke's law. Now, I can, of course, overdo things. I can take a spring like this one and stretch it to the point that it no longer behaves like Hooke's law. I can damage it. I can do permanent deformation. Look, that's easy. For sure, Hooke's law is no longer active. It's longer than it was before. So there comes, of course, a limit how far you can go before you permanently deform the spring. What I have done now with that spring, probably in the beginning, I went up along this straight line, and then something like this must have happened.
I got to obey a certain amount of gravity, of position, of physics. I'm going to make you see x as a function of time, and I'm going to do that in the following way. I have here a spray paint can, which is suspended between two springs, and I can oscillate it vertically, which is your x direction, like that. So x changes with time. The time axis I will introduce by pulling on this string. When the spray paint is going to spray, I'm going to pull on that string, and if I can do that at a constant speed, then you get horizontally a time axis, and of course vertically you will get the position of x. So I want you to just see qualitatively what kind of a weird curve x as a function of time is, which then will have to satisfy that differential equation. All right, it's always a messy experiment because paint is dripping, but I will try to get this spray paint going. There we go. Okay, I'll pull. All right, can you give me a hand? Yeah, could you please? I will cut it here and then you be very careful. It is messy. Or let's put it, let it take it out this way. Okay, just walk back. Yeah, great. Yeah, hold up the top so that you can see it, fine. Okay. What does it remind you of? Sinusoids. It reminds me of a cosinusoid, by the way. Sinusoid or cosine, same thing. All right, well let's try to substitute in that equation a sinusoid or a cosine solution. Whichever one you prefer, makes no difference. So I'm going to substitute in this equation with my trial function, x as a function of time, the constant a, I will get back to that in a minute, times cosine omega t plus 5. This a we call the amplitude. Notice the cosine function is the highest value is plus 1, the lowest value is minus 1. So the amplitude indicates that is the farthest displacement from 0 on this side is plus a, and on this side is minus. So that's in meters. This omega we call the angular frequency. Don't confuse it with angular velocity. We call it angular frequency, and the units are the same. The units are in radians per second. Same as angular velocity. I want to be a normal girl. I want to switch places with you. Get out. It'll only be for 2 days. Did you get a haircut? No one would even notice. Here we go. Are you all right? There's something about you I can't quite put my finger on. I didn't think things would get so complicated. So what do we do? If I advance this time little t, if I advance that by 2 pi divided by omega, if I advance this time by 2 pi divided by omega, then this angle here increases by 2 pi radians, which is 360 degrees, and so that's the time that it takes for the oscillation. So this is the period of the oscillation, and that is in seconds. And you can determine, if you want to, you can define the frequency of the oscillation, which is 1 over t, which we express always in terms of hertz. And then here we have what we call the phase angle. I will return to that, that's radians. And this trial function, I'm going to substitute now into this equation. So the first thing I have to do, I have to find what the second derivative is of x as a function of time. Well, that's my function. I have here first the first derivative, x dot. That becomes minus a
omega. I get an omega out because there's a time here. And now I have to take the derivative of the function itself. So I get the sine of omega t plus phi. Of course, I could have started off here with a sine curve. I hope you realize that. I just picked the cosine. X double dot. Now I get another omega out. So I get minus a omega squared. The derivative of the sine is the cosine. Cosine omega t plus phi. And that is also minus omega squared times x. Because notice I have a cosine omega t plus phi, which itself is x. So now I'm ready to substitute this result into that differential equation. This must always hold for any value of x, for any moment in time, and therefore the only way that this can work is if omega squared is equal. So omega squared must be k over m. And therefore, we now have the solution to this problem. So we have omega equals the square root of m, period 2 pi times the square root of m. And what is striking, really remarkable, that this is independent of the amplitude, and it's also independent of this angle phi, this phase angle. What is this business of this phase angle? It's a peculiar thing that we have. Well, you can think about the physics actually. When I start this oscillation, I have a choice of two things. I can start it off at a certain position, which I can choose. I can give it a certain displacement from 0 and simply let it go. But I can also let it go with a certain velocity. That's my choice. So I have two choices. Where I let it go and what velocity I give it. And that is reflected in my solution. Namely, that ultimately in the solution I get the result of A and the result of phi, which doesn't determine the period, but it results from what we call my initial conditions. And I want to do an example whereby you see how A and phi immediately follow from the initial conditions. So in this example, I release the object at x equals 0, at t equals 0. So I release it at the equilibrium. At that moment in time, I give it a velocity which is minus 3 meters per second. My units are always in MKS units. The spring constant K equals 10 newtons per meters, and the mass of the object is 0.1 kilogram. And now I can ask you, what now is x as a function of time, including the amplitude A, including the phase angle phi? Well, let's first calculate omega. That is the square root of k over m. That would be 10 radians per second. The period t, which is 2 pi divided by omega, would be roughly 6.28 seconds, and the frequency f would be about 0.1 hertz. Just to get some numbers. 1.6 hertz, sorry. This is not mine. Okay, this is 0.628, and this is 1.6 hertz. 2 pi divided by omega, you can see this is 10. 6 divided by 10 is about 0.6. All right, so now I know that at t equals 0, x equals 0. So I see my solution right there, right here. I know that t equals 0, and I know that x is 0. So I get 0 equals a times the cosine of phi. Well, a is not 0. If I release that thing at equilibrium and I give it a velocity of 3 meters per second, it's going to oscillate. So a is not 0. So the only solution is that cosine phi is 0, and so that leaves me with phi is pi over 2, or pi is 3 pi. ครูไปเลยเพื่อนเอาไปประกันติดครูไปเลยเดี๋ยวครูไปประกัน พี่วิมมันนี่อะไรนะเอ็กโมชามันบูรัดอะไร ABI ครับน่าจะ ABI เราได้หมด ไอ้เหี้ยนี่เอ เขีย ฟ น VSC เดิน เอฟเลย มันยัดตอนอยู่หน้าอูเลย ถ้าอยู่นาวิกับตำรวจอ่ะเนี่ยอันนี้ร้องตรงนี้ได้แต่ว่าถ้า ABI ไปร้องในดิส ABI เลย โอ้ยดิกแล้วพี่ดูดิ ติดคุกยังนัดเดี๋ยวครูไปรับมึง
T is 0, I get the sign of 5. ตาก่อน พี่ทำไมทำไมแก๊งไว If เปอร์ I มัน pick มัน pi over 2, then the sign of 5 เกิด is โดน 1. ยิงแตก So เขา you คุก find ติด immediately คุกแล้ว that A. โอเคเดี๋ยวกูไปประกันด้วย199 So the solution now ย่าประกันผมหน่อยดิ pi and A ไปลงรูปที่เอ็มเดียก่อน equals โดนยัดเรื่องอะไรวะ ไม่รู้พี่ผมไม่ได้อุบมันโดนยัดเลย มันยัดข้อหาไฟอะไร ไม่ plus pi. ไม่ผมจะไปบอกเปิร์นพี่ So you see that the initial conditions, what the conditions are. ไอ้นัดมันหลอนมาตามหลอน ดูดิถ้าพวกเราเล่นกันทุกคนนะโอ้โห If you had chosen ปลา this สาหลอน as the แน่ base equal 3 pi over 2, กินเหลือกินนัดเหลือกี่วิเพื่อน fine. 700 You would have found minus Bỏ sign con here, ngay and khắp. that's exactly the same. เดี๋ยวขับรถไปรับเว้ยวู้เอ้ย Yeah, บ้านชื่อนัดว่ะบ้านชื่อนัดว่ะ I want to demonstrate to you ไม่ที่โรงเรียนผมก็เรียกมันนัดเลย oscillations, นัด non-intuitive as that may be, is independent เอาพี่เบนได้ใครยังไงพี่เบน amplitude that I give the object. And I want to do that here with this air track. I have an object here. This object has a mass 186 plus or minus 1 gram. 180, call it M1, 6 plus or minus 1 gram. I'm going to oscillate ใคร it. เขาปิดใหม่ไว้เฮียเอ้ย Period. But instead of measuring 1 period, I'm going to measure 10 periods because that gives me a smaller uncertainty, a smaller relative error in my measurements. เอ้าใคร I'm ปิด going ไม to ค์ do อ่ะ it as an ไม่ amplitude ได้แน่ใครปิดใหม่นะ which is 15 centimeters, Oh, like no. เอ้า 20. โอ้ยใครปิดวะ So I get 10t. I ปิด get หา a พ่อ certain มึงไง number, ไอ้สัตว์ฮะ and I get an error, which is my reaction error, which is about the tenth of a second. That's about the reaction error that we all have roughly. Then I will do it at 40 centimeters. มันต้องมียศดิ We get a 10t, and we get, again, plus minus 4.1 seconds. And we'll see how much they differ. They should be the same if this is an ideal spring within the uncertainty of my measurements. You see the timing there? พี่คอปพี่ก่อนพี่ 20 centimeters ไอ้นัดอยู่ไหนอะเพื่อน เออ มาพูดเราดิฟุกอยู่ไหนมึงอยู่ไหนอะกูอยู่ในคุกเนี่ยมึงก็ทับฟรีกูรู้มึงอยู่ไหนอะมึงไหนอะ พี่ดูดิใครปิดใหม่นะ 1, 2, เอ้าปิดอีกแล้ว จบแล้วมึงเขาปิดไหม 5, เอ็งกดเปิดใหม่ 7, ใครปิดไหมอะพี่ 9, 10. What do we see? 15.16. 15.16 seconds. By the way, you can derive the spring constants from this now, because you know the mass and you know the time. Now I'm going to give it a displacement, an amplitude, which is twice as high. So I make it ใคร 40 ไม่ได้อยู่ในดิส centimeters. วะปิดอยู่นั่นแหละ This is 10, 40 centimeters, a huge displacement. พี่อาร์มลบดาวน์หน่อยสักนิดนะ Now, เฮ้ยโอ้โห 1, 2, ฮัลโหล 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 15.13. Fantastic agreement within the uncertainty of my measurements. They are within 300ths of a second. Of course, if you try it many times, you won't always get that close. ถามว่า because ปิดได้ my ไม่ได้ reaction ตั้งค่า time ไอ้ is พี่ really ไม่ not ได้ better than a ปิด tenth. ได้ Now, I will show you something else, which is quite interesting, and that is how the behavior of the period is on พอมันปิดเอ้ยแล้วใครมันปิดเฮ้ยเราจะเดินทุกคนเลยอ้าวเปิดไปทุกคนนั่นแล้วนะ มันต้องมียศดิไม่งั้นทำไม่ได้หรอกใครวะ พี่อาร์ม ใครเป็นคนปิดวะฮัลโหล ใครเล่น ไม่ นี้ รู้เหมือนกันเนี่ย พี่อาร์มขอยศเปเปอร์เก่งหน่อย ผมรู้ละน่าจะเป็นเด็กในแก๊งเดียวกันนั่นแหละ น่าจะกดไม่ได้เหรอ มันไม่มียศแอดมิน มันต้องเป็นแบบว่าพวกแบบว่าพวกแฮกเกอร์อะ แวกเกอร์ ตอนนี้ถ้าเรานะน่า มี จะ คน พี่ ติด ขอ ดาวในฐานมีคนติดดาวในฐานเห็นแล้วอย่าไปยิงอ้าวมาเปิดให้หมดนะ ฮัลโหลโอเคได้ละ
ไอ้มันปิด ใครปิดวะโอ้โห เปิดให้หมดแล้วแล้วเขาเปิดร้อนเหรอพี่ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ดึงเลยนะฮัลโหล พี่อาร์มพี่อาร์มรับ ดึงเลยดึงเลยดึงเลย 126 เฮ้ยรอทำไม สายชนะแต่ซุ่ม รับคนใหม่ ไวเปอร์ไปครับไวเปอร์ โอ้โหโหลด รับคนใหม่ 121ออกแก๊ง 126 โอ้ยกูโดนแตกเลย ยิงใครวัน126 ผมจีเกมผมซื้อรหัสมาใหม่อะ จีเกม เข้าไวเปอร์หน่อย นัดจีเพื่อนแล้วใครทำไมแก๊งเรามาปล้นแล้วมันแตกเลยยังไม่ หลุดอีกแล้วบอกดีว่าพี่หลุดบ่อยเลยเกินพี่สูบบุหรี่แล้วเดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวมาปิดใหม่บอกเขาด้วย ใครเอ้ยถ้าเขามาปิดเราอ่ะ เขา ก็ตั้งรับแล้วก็สวนกลับดีครับ เขามาปิดแล้ว เราอย่าไป เราต่อย พี่ นะ ผมอยู่ฐานแก๊งไวเปอร์ผมทับดูตี้อยู่เลยพี่ ไม่ใช่รัดลืมไป ว่าโดนแบนไป แบนเลยเหรอโคตรโหด มังคา เอาอ่ะพี่คอปเอาอ่ะ เอาแล้ว โดนแบนได้ถูกโอ้ยอะไรโดนเตะออกไปแล้วไปเฮียไม่ได้โดนแบน อันนี้เราปิดกันเล่นๆใช่ไหมครับหรือว่าไงปิดกัน ส เล่น กินไหนเบิ้ลดีสกินไหนเบิ้ลดี ๆสกินทุกสกินเฮ้ยเปิดประตูทางสองครับ เล่นสกิน2เลยเหรอ เฮ้ยเปิดประตูทางสอง อ๋อสตาร์ลองดูที่ว้ามันจะมีบอกอะแค่ลบคำว่าโกอะ AS เหรอไอแก๊งเรามีฐาน3ด้วยเว้ยฮัลโหลยังไง ตรงไหนจำได้ว่ามันมีแต่เอาออกไปแล้วไม่ใช่หรอ ใช่มันมีรถเหลืออยู่เว้ยรถใหม่ๆเต็มเลยอยากให้เอามาอยู่แก๊ง รถในรถมันอยู่อ่ะ ต้นอะไร มันเท่มากเลยรถอ่ะไหนอยู่ตรงไหนมาฐาน2แล้วผมบ้าไปไหนคุณไหนอ่ะ เดี๋ยวผมไปลองไป 38ได้นะขึ้นมาเดี๋ยวผมบ้าไปรอด้วยเดี๋ยวไปด้วยรอ เราเเพื่อนบอกก่อนนัดขึ้นมา ทันผมเดี๋ยวผมไปด้วยไปด้วยรอด้วย หมดยัง ไปด้วยครับไปด้วย โทษ เกมค้าเฉยทุกคน จะลองปืนโทษ มาที่11ใครมี V3 มาที่11ไม่ลองเลยลองอีก ทำไมเวลาเล็งตอนอยู่บนหลังคา ผมไปแล้วนะผมจะหาสกินเบิ้ลรัว นี่เห็นรถปะเนี่ยข้างล่างไงเนี่ยฐานเราเนี่ย ไม่เห็น ไหนมารับหน่อยมาที่11ดิผมต้องแม ขับได้ไหมมีแต่วินหนึ่ง ขับได้เหรอ ผมต้องแมพ ขับได้ทุกคน ผมต้องแมพหรอ ทุกคนขับรถได้นะทุกคน แล้วค่อยเฟรี้ยว เบนมารับหน่อยมันไม่มีที่ไปอ่ะเบนมารับหน่อย เดี๋ยวนี้เราบังคับมันขับไม่ได้แล้วเหรอ เบนมารับหน่อยไม่ได้ไม่มีวีซ่าไปเบน